Mä mir si frou, den Houseker an ech, fir all Joer erëm hei op Stengefort ze komme bäi déi braavste Kanner, déi ee sech ka virstellen. Ech weess, dass et a Corona-Zäiten elo wierklech méi schwéier ass an et ass och ongewinnt, mir sëtzen net méi am Roudem an deem grousse Sall, mä mir komme elo hei bei d'Kanner an d'Schoul. Dat heescht, d'Kanner komme klasseweis bei eis. Da kréien se awer och nach eng Tut, an dëst Joer e bëssen eng speziell Tut. Den Houseker huet sech wierklech Méi gemeet, Säck ze huelen, déi een enke kann erëmhuelen, fir zum Beispill d'Schmier dran anzepaken. Oder wat has du geduecht, Houseker? Oder d'Biischt beim Schwammen oder d'Turnschlappen. Ah jo, dat stëmmt. Mir hunn eis do wierklech eng gutt iwwerluet, zesumme mat der Gemeng, deene mer awer och musse Merci soen, déi eis jo awer do ëmmer hëllefen, an de Scouten, déi awer och ëmmer erëm eis gehollef hunn. Wéint der aktueller Covid-Situatioun huet de Kleeschen déi modern Kommunikatiounsmëttel agesat, fir d'Schüler vun alle Klassen ze gesinn. Hutt Där déi Saache gemoolt oder war dat d'Joffer? Ah, gutt, gutt, gutt. Hei huet een d'Houseker gemoolt. Biller vun de Kanner. Ah, hei. Hei, merci, d'Biller. Oh, vum Stéphanie ass dat hei. Och d'Visitt vum Kleeschen hu mer dëst Joer missten upassen un déi komesch Situatioun, an där mer elo schonn hei méintlaang mussen an d'Schoul goen. Mir hunn eis dofir entscheet, datt de Kleeschen awer an d'Schoul kënnt mat sengem Gesell, de schwaarzen Houseker. Mir hunn gesot, de Kleesche ka lo leider net duerch d'Klasse goen, wéi mer dat eigentlech flott géife maachen, datt en d'Kanner iwwerrasche geet an hir Klassen. Nee, mir hunn e Plang gemaach an d'Klasse kommen elo eenzel dann hei bei de Kleeschen an d'Salle de défoulement hei ënnen an der Maison Relais. Mir hunn eis op d'Cyclen eent an zwee beschränkt, op déi Kleng also. Déi aner kréien awer och hir Tiitchen. Ech géif dann och vun dësem Moment profitéiere fir eiser Gemeng, dem Service Relations publiques an der Persoun vum Lena Piquiavec an och hei schoulintern dem Anouk Raux Merci soe fir d'Organisatioun. Et ass esou, mir hunn elo grad hei déi Zeen virdru gesinn, wou eng Klass net selwer konnt bei de Kleeschen kommen. Dat ass eng Klass, e Cycle zwee, zwee hei vu Stengefort. Déi sinn dës Woch a Quarantän. Quarantän heescht, si musse vun doheem aus schaffen, si däerfen net an d'Schoul goen, d'Kanner esou gutt wéi d'Léierpersonal an och zwee Studente vun der Uni Lëtzebuerg, déi elo e Stage do an där Klass maachen. Si schaffen also, ähnlech wéi mer et am Fréijoer gemaach hunn, à distance. A mir hunn dem Kleeschen an dem Houseker elo de Laptop op d'Knéie gesat a si konnten dann d'Kanner à distance eng Kéier begréissen. Et war e spezielle Moment. Ech mengen 2020 wäert eis näischt méi iwwerraschen. Insgesamt si mer zwar elo hei zu Stengefort nach verhältnisméisseg gutt bis elo duerch déi Kris komm, wat d'Schoul betrëfft. Mir hate 4 Klassen à l'écart, dat ass deen Zeenario eent, wou u sech ee Kand positiv getest gouf. Eng Mise à l'écart heescht, datt d'Klass awer an d'Schoul geet, mee si ginn anescht an d'Paus, si hale sech eben e bëssen abseits vun den aner Klassen. An dunn hate mer awer elo eng vun deene Klassen, déi à l'écart war, déi elo, wou een zweet Kand positiv getest gouf, an dunn krute mer vun der Santé eben d'Decisioun, datt elo déi Quarantän ausgeschwat gëtt. Dat war elo schwiereg ze organiséieren, mee ech denken, dank der gudder Zesummenaarbecht mat de Kanner, mat den Elteren, den Enseignanten aus där Klass hu mer dat elo gutt iwwert d'Bün bruecht. Also ab e Méinden däerfe se erëm an d'Schoul goen. Merci dem Kleessi a merci dem Houseker. Duerfir soen ech Iech Merci. Déi ass am dëst Joer net méi am Plastik agepaakt, mee an engem Sak. An dee Sak kënnt Dir Är Schwammsaachen dra maachen oder dono Är, Är, wat ass do fir e Kuuschi an d'Haus an. 3, 2, 1, Spaghetti! Tipptopp! Moien! Iech Kanner. Sinn ech awer frou, dass dir bäi mech kommt. Sidd dir mam Bus koum? D'Stengeforter Konschtassociatioun Acticulti huet sech originell Raimlechkeeten an der Rue des Carrières zu Stengefort fir hir grouss Konschtausstellung erausgesicht. 26 Kënschtler hunn hir Wierker an den ale Garagen, déi fir dësen Zweck Stonebox genannt goufen, ausgestallt. Hei zesummen an den ale Garagë vum Mangensbetrib a mat de Meedercher vun Acticulti zesummen eng Ausstellung mat 26 Kënschtler. Normalerweis organiséiert Acticulti jo éischter Projete mat de Kanner zesummen. Mir setzen eis ëmmer dofir an, dass Kanner a Jugendlecher am ëffentleche Beräich kënnen ausstellen. A mir hëllefe jo och ëmmer beim Projet vun der Gemeng, de Skulptureconcours. Mee dës Kéier hate mer elo d'Méiglechkeet, déi Garagen hei, déi vum Entreprenersbetrib, déi waren elo eidel, si sinn eréischt am August eidel ginn. An do hate mer ganz spontan d'Iddi, fir eng flott Konschtausstellung ze organiséieren. A vue dass et awer esou séier huet misste goen, mir si elo am Dezember an d'Iddi ass am Fong eréischt Enn August, Ufank September komm, hu mer eis d'Kënschtlerin d'Yvette Rischette erbäigeholl oder gefrot, ob hatt eis kinnt hëllefen, well hatt huet ganz vill Erfahrung dodranner. An voilà, elo hu mer déi flott Ausstellung hei organiséiert, déi zwee Weekender am Dezember. Majo, mir sinn dann hei, wéi gesot, an der Garage Mangen mat 26 Artisten, déi mer zesummegetrommelt hunn à la dernière minute an wou jiddwereen och richteg frou war, kënnen an dëser Zäit nach eppes ze maachen, vue que dass mer jo all e bëssen am Confinement sinn. Déi 26 Artiste kommen aus alle Sparten, vu Skulptur bis Installatioun, Molerei, Fotografie. An déi sinn all deels professionell, deels maachen se aus Hobby. Jo, dass mer déi schnell heihinner beweegt kritt hunn, dat war schonn ënnert deene Konditiounen, wou mer, wéi gesot hunn, an och an der Keelt e bëssen hei ze schaffen. Mee et huet sech awer alles gutt erginn. Si waren all frou an ech denken, dass se alleguer hei e grousse Succès hunn. Presentéiert goufen Biller, Fotoen, Skulpturen, Graffiti an nach villes méi. En Deelerléis vun der Ausstellung geet un d'Fondatioun Dokter Elvire Engel. D'Konschtwierker, déi Der hei ausgeschwat, ausgestallt hutt, déi schwätze fir sech. Wéi Agriculture un eis erugetrueden ass als Gemeng, ob mir da wéilten de Patronage hei iwwerhuelen, war dat natierlech selbstverständlech. Wann esou Initiativen ergraff ginn, sief et vun enger asbl oder soss Veräiner, si mir natierlech ëmmer derbäi a fannen, dass dat wichteg ass, fir dat ze ënnerstëtzen. Ech sinn, ech si begeeschtert vun deem, wat hei op d'Been gestallt ginn ass. Ech felicitéieren och definitiv där ganzer Ekipp vun Agriculture. Ech weess, dass dat vill Aarbecht fir Iech war. Trotzdeem. An dann och mam Yvette zesummen, fir dat hei all déi Kënschtler beieneen ze bréngen an awer, dass dat esou flott ass am Fong, dëse Raum, dee soss vläicht onscheinbar war, zum Liewen ze erwächen a ville Leit awer elo an den nächsten, dës Woch an den nächste Weekend awer nach wäerte vill schéi Momenter erméiglechen, fir awer eng Natur ze trëppelen, duerchzegoen an dat Ganzt op sech wierken ze loossen. Grousse Merci op jidde Fall och d'Enker vun der Gemeng Stengefort. Kann ee festhalen, dass des interessant Ausstellung e rise Succès war, well während zwee Weekender hu sech iwwer 1.000 Leit fir d'Wierker vun de 26 Kënschtler interesséiert. Well de Stengeforter Chrëschtmaart jo net a senger gewinntener Form konnt organiséiert ginn, huet d'Entente vun de Veräiner zesumme mat de Responsabele vun der Gemeng den Awunner d'Méiglechkeet gebueden, eng flott Corbeille ze bestellen, déi, wéi op eise Biller ze gesinn ass, vun de Veräiner zesummegestallt gouf, déi all Joer um Chrëschtmaart vertruede sinn. An der Corbeille si Glühwäin, Porto, Äppeljus a Kompott, Popcorn, Kichelcher, Spätzle, Betongsbullen aus Marzipan, eng Iwwerraschung vun de Schoulkanner an d'Zweedausendtzwanzeger Editioun vun der Chrëschttaass. Och eng alkoholfräi Corbeille konnt ee bestellen. 2020 ass e speziellt Joer, och hei zu Stengefort. Üblecherweis hätte mer elo ëm dës Zäit de Chrëschtmaart hei zu Stengefort gefeiert. Mir haten am Ufank och nach wëlles, iergendwéi eng nei Form vu Chrëschtmaart opzezéien, am Respekt vun de sanitäre Moossnamen. Mir sinn awer relativ séier op de Punkt komm, dass dat eigentlech net ze maache gewiescht wär, fir d'Sécherheet vun all Bierger dofir ze garantéieren. Dat heescht, mir hunn eis missen dohinner sëtzen an kucken, eng Alternativ auszeschaffen. Do si mer elo dobäi erauskomm, dass mer gesot hunn, wann d'Leit net kënnen op eise Chrëschtmaart kommen, da musse mer versichen, en Deel vun eiser Chrëschtstëmmung de Leit heem bei hinnen an d'Stuff ze bréngen. An dofir hu mer eis iwwerluet, zesumme mat de Veräiner eng flott Corbeille zesummen ze stellen, wou jiddwereen e Stéck Stengeforter Chrëschtmaart an dëser, jo, Virchrëschtzäit, Chrëschtzäit doheem ka genéissen an esou dann awer vläicht dëst Joer awer an eng besënnlech Stëmmung erakommen. Mir als Gemeng, fir eis war et awer natierlech och wichteg, dass mer soen, okay, fir déi sämtlech Fräen, déi elo bei de Corbeillen opkommen, dass mir déi integral iwwerhuelen an dass de Verkaf vun deene Corbeillen ebe fir e gudden Zweck gespent gëtt. Fir wéi e gudden Zweck, bon, ech mengen, dat decidéieren ëmmer nach d'Veräiner, déi um Chrëschtmaart matmaachen, déi Veräiner, déi d'ailleurs och haut hei hannendrun, wou Der gesitt, am gaange sinn, dës Corbeillen zesummenzestellen. An och déi Veräiner wäerten och herno decidéieren, wat fir eng, wou deen Don, deen ebe elo zesummekomm ass, vun dem Verkaf vun deene Corbeillen, wäert gespent ginn. Dofir wäert ech och elo do net drop agoen an ech wäert do dem President vun der Entente gären d'Wuert iwwerloossen. An deem Sënn wëll ech op jidde Fall nach dervu profitéieren, all eenzelnem Veräin, dee bei der Zesummestellung am Virfeld vun deene Corbeillen haut hei op der Plaz bei der Zesummestellung vun deene Corbeillen eng Hand mat upéckt, e grouse Merci ze soen. Genau d'selwecht wéi awer och eiser Schoul, eiser Maison pour Jeunes, déi och eng tatkräfteg Hand mat ugepaakt hunn, ouni déi dat heite lo sécherlech net esou e flotte Presentkuerf gi wär fir eben dës Chrëschtzäit an elo schonn am Fong geholl Iech alleguerten eng schéin an besënnlech Chrëschtzäit och an dësen Covid-Zäiten wënschen. An dann hoffe mer, dass mer eis 2021 erëm eng Kéier op eisem gewinnte Stengeforter Chrëschtmaart an e bësse méi enger neier Form erëm wäerte gesinn, well och do hu mer eis eng ganz Rei Iddie schonn am Hannerkapp, soudass mer, wa mer de Covid bis lass sinn, kënne richteg d'Äerm eropstrëppen a vläit erëm eng Kéier Vollgas ginn hei zu Stengefort. Am Virfeld vu mir aus schonn e puer Mercien schécken ech emol viraus. Domadder fänken ech dann un. Ech wéilt virun allem der Administratioun villmools Merci soen, der Gemeng, déi dat Ganzt hei finanziell ënnerstëtzt. Selbstverständlech sinn ech och frou doriwwer, dass alleguerten d'Veräiner, déi normalerweis um Chrëschtmaart bedeelegt sinn, dass déi sech och spontan bei dëser Aktioun bedeelegen. Dat ass flott, dat ënnersträicht natierlech och eise sozialen Zesummenhalt an och dee soziale Geescht, deen d'Veräiner u sech hunn. D'Veräiner wäerten dëst Joer leider Gottes bei dësem exzeptionelle Chrëschtmaart kee Geld verdingen, awer och dat ënnersträicht alt erëm méi, dass d'Veräiner solidaresch sinn an dass se bereet ware fir hei déi Aktioun ze starten. Selbstverständlech ass et esou, dass mir jo all Joers déi Gelder, déi do un der Recette sinn, en Deel dervu spenden fir e karitativen oder sozialen Zweck oder eng ONG vu Lëtzebuerg. Dës Kéier ass emol een Deel vun der Fondation Elisabeth gefall. Mä u mussen natierlech och eent soen, dass de Succès vun där Corbeilles-Aktioun, déi mer hei lancéiert hunn, zesumme mat der Gemeng selbstverständlech, méi e grouse Succès ass wéi dat, wat mer eis au départ erwaart haten. Mir hunn och zu engem gewëssen Zäitpunkt misste soen, dass et elo giff duergoen, well och Veräiner respektiv och d'Jugendhaus Saache selwer hiergestallt hunn. An ech weess, dass d'Jongen aus dem Jugendhaus sech wierklech druginn hunn, fir déi Kichelcher do alleguer gebak ze kréien, bis zu dësem Datum, wou mer dann déi Corbeillen sollten apaken. Ofschléissend selbstverständlech och vu menger Säit aus an och am Numm vun der Entente souwéi vun de Veräiner alleguerten, déi heirunner bedeelegt sinn un der Aktioun, erlaben ech mir Iech alleguerten och schéi Feierdeeg ze wënschen, e gudde Rutsch an d'neit Joer a selbstverständlech hoffe mer, dass mer dann d'nächst Joer erëm kënnen en normale Chrëschtmaart hei zu Stengefort feieren. Grousse Betrib war dunn de Weekend dono, wéi d'Awunner hir bestallte Corbeillen an deen neie provisoresche Kulturzenter an de Keeseminne konnte siche kommen. Wéint der Pandemie hunn déi Responsabel vum Stengeforter Spidol eng Méiglechkeet gesicht, fir de Senioren aus der Maison des soins op Rendez-vous een noe Moment mat hire Familljemembere kënnen z'erméiglechen. Am Spidolsgaart goufe kleng Chaleten opgeriicht, esou datt all d'sanitär Moossname konnten agehale ginn. Après cette année si particulière, nous avons souhaité que nos résidents puissent recevoir leur famille pour les fêtes de fin d'année dans un cadre convivial, tout en respectant les mesures sanitaires. C'est pourquoi nous avons organisé des visites à l'extérieur, dans des petits chalets chauffés et tout ça dans une ambiance conviviale.